Peringatan tsunami dikeluarkan untuk Hawaii pada Rabu malam tanggal 28 Juli tahun 2021 waktu setempat menyusul gempa besar di Semenanjung Alaska. Menurut pengiklan Bintang Honolulu, Pusat Peringatan Tsunami Pasifik mendaftarkan besarnya sebagai 8,1 dan mengatakan, penyelidikan sedang dilakukan untuk menentukan apakah ada ancaman tsunami ke Hawaii. Tetapi survei geologi AS mengatakan gempa itu berkekuatan 8,2 dan melanda 56 mil, 91 km timur tenggara Perryville, Alaska. Berdasarkan semua data yang ada, tsunami mungkin telah dihasilkan oleh gempa ini yang dapat merusak wilayah pesisir bahkan jauh dari pusat gempa, kata PTWC. Berdasarkan data seismik awal, gempa seharusnya dirasakan secara luas oleh hampir semua orang di wilayah epicentrum. Ini mungkin menyebabkan kerusakan ringan hingga sedang. Guncangan sedang mungkin terjadi di Perryville, Danau Chignik, dan Sande Point. Gempa tersebut mendorong Pusat Peringatan Tsunami Nasional AS untuk mengeluarkan peringatan tsunami untuk wilayah tersebut. Jangan lupa klik like video ini dan subscribe untuk mendapatkan berita atau informasi terbaru dalam channel ini.